Den deporte ta un kos ku bo tin adaptá, nunka e situashon no ta keda mesun kos. E situashon ta kambia, anto esun ku por adaptá den su benefisio ta gana. Segur ku nos ta adaptá un tiki ku e speechnan, nos ta adaptá e largura, nos ta adaptá e kontenido, pero e kontenido su kalidat lo keda bon. Mi ta yama dilanti señor Minister pa e hiba algun palabra. Mas masha danki. Bon tardi tur hende presente. Ya e asunto protocolario a wordo haci door di mi predecesor, ke men di mi por bisa damas y caballeros, muchanan, bon tardi. Mi ta mi ta masha contento pa ta awe hunto cu bosnan. Awe nos ta haci e inicio di e programa cu nos a start como Gobierno di Corsou, lesa Ministerio di Husticia hunto cu FDKK. Caminda mi kier a manda un gradicimento pa e directiva di FDKK cu a coopera cu nos pa nos por inisiá e proyekto aki. E proyekto aki a kuminsá den koperashon ku Ministerio di Hustisia di Hulanda. Na Hulanda nan tin un programa Alleen jij bepaalt wie je bent. Anto aki na Kòrsou nos yam'é Ami, mi mes i mi logronan. Ke esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku ta abo ta disidí bo futuro mañan ku Dios kes. No laga nun hende bisa bo ki direkshon bo tin di bai, ki bo tin di hasi, pone influensha negativo riba bo, pasobra ta abo ta disidí ken bo ta mañan ku Dios ke. Anto ta den e kuadro ei nos tin e proyekto ki ta kanda kuné, le ekspandé na tur e skolnan básiko, le ekspandé tambe na e diferente deportenan. Nos a kuminsá ku beisbòl den Buena Vista, futbòl den Koransberg, basketbòl awor aki kinan. I e idea ta pa di un manera sano bosnan rekreá despues oranan di skol, bosnan traha huiswerk, bosnan hasi deporte. Pasobra un mucha ku ta hasi deporte ta un mucha ku no fásilmente ta kai den kriminalidat. Deporte ta forma bo, e ta siña bo disiplina, e ta siña bo perseveransia, pero e ta siña bo tambe kon ta atendé ku derota. I kere mi, den bida lo bo enfrentá ku derota. Nos tur. No ta importante ku un bia ba kai. Importante ta pa kada bia ku bo kai, ba lanta para bèk riba bo pia. Na final, ta riba bo pia bo mester ta pará. P'esei mi kier a deseá bosnan hopi éksito. Mi ta spera ku bosnan mayornan lo sigui apoyá bosnan tambe den loke bosnan ta bezig kuné. Anto pa mañan ku Dios ke, nos tin hóbennan ku nos komunidat por ta orguyoso di dje. Mi por bisa bosnan fo'i di wor aki, ami ta orguyoso di bosnan, boral ora mi mira E entusiasmo ku bosan ta desplegando awor aki den solo kayente riba e kancha aki. Pabien! Pasa un bon atardi tur hende. Masha danki señor Harms. Minister Navarro bon bini na nos skol. Mayornan, prensa di mes mi yunan, mi hobennan. Pa nos ta un placer for di ora nos a wordo acerca dor di señor Takai Doran, aña pasá, aña eskolar pasá, pa forma parti di e proyekto aki. Nos skol a demostrá den transkurso di aña ku nos ta kere di kurason ku no ta edukashon di buki so ta importante, sino e formashon kompleto di un persona. Deporte a wòrdu pruebá semper ku e ta yuda tur hende bai dilanti. Pues, ku nos kuminsá ku nos hóbennan di e manera aki, nos tin sigur ku nan lo ta ehèmpelnan den nos komunidat. Nos skol su vishon ta masha bunita. Mi ta bai bisa bosnan kiko kompleto ta bisa, pero di tres palabra den dje ta bisa ku nos ta un sportieve school. Ke men mi ta laga bosnan dis ku e pida ei pa bosnan sa ku kualke otro programa ku bosnan ke bin kuné, kualke otro proyekto ku ta enserá bienestar di nos hóbennan foral via di deporte, VSBO Sint Jozef ta para habrí pa tum'é. Masha danki. Awor mi mester da palabra na nomber di FTDK. Manera mi a bisa den comienzo di mi transcurso of den e apertura, mi a bisa cu bo tin cu adapta den deporte, esey ta cu speech tambe. Pasobra ora bo ta delaster tur hende papia tur cos nechi caba cu bo tabata pa papia. Ke mera papel aki mi ta lege aki den nan. Hobennan, mi ta dirigi mi mes na bosan. Nos director a manda un mensahe pa mi duna bosan. Corda bon ke cos aki no ta e formacion fisico. Nos tur sa con Deporte ta forma hende físiko, pero e proyekto aki ta abilidat sosial. Nos ta konsentrá riba dje. Boso abilidat un beki ta hopi importante pasobra ta sali e fonan den komunidat bira siudadano ehemplar. Kòrda riba e trainingnan, kòrda riba e disiplina. Poko di mi biginan tur e ta bistí ta kore rònt kaba, ma gosi ku e mundu, ma e kos a inspirá mi. Oi bèk serka mi direktor e di ku mi, nos ta riba bon kaminda. Nos no ke lag'é akinan na Sint Joseph so, nos ke mas kaminda tin e tipo di proyektonan aki. Naturalmente si ta kosta sèn, bo mester mas hende pa yuda koperá. Mayornan, edukashon no ta na skol so. Edukashon ta kai lanta ku bosnan aktitut na kas, bosnan disiplina ku bosnan ta buta, bosnan ta verwagt di hobennan. Mi ta kontentu ku ounke no ta tur mayor ta tei, esnan ta mustra interes. Naturalmente esei ta mustra kaba ku bo ta bo ta biba ku lokual e yu ta pasa den dje tur dia. Mi ta spera tur e balornan, enorme balornan ku nan ta haña si ku nos coach, boso tambe ta keda asentuá nan. Skol tambe Lisette, bo a bisa kaba, ora bo a bisa mi yunan, esei kaba ta un mensahe kon un jufrou ta mira su alumnonan. Mi ta spera mas hende den komunidat, hendenan ku ta den edukashon ta wak e kos asina. No ta sobra mi nada mas pa yama danki tambe na nos coachnan na FDDK ku ta buta su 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 lomba, henter su kurpa tras e kos aki, Minister di Hustisia, Ministerio di Hustisia ku tur su hendenan ku ta yuda Ministerio di Hustisia di Hulanda tambe i naturalmente tambe mi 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 tin ku bisa Fundashon Bon Intenshon ku tras di kortina nan ta yuda ku hopi proyekto sosial anto esaki ta un di nan ku mi mester menshoná esaki. Tur hende presente, danki pa boso presensia, keda chill manera ta bisa, mi ta usa boso lenguahe, keda chill, of tin otro palabra awor aki? Tin otro palabra? Keda chill, sa da un koi kome, un koi bebe, i nos ta observá kon nos futuro lidernan di komunidat ta wòrdu formá ku disiplina, ku regla riba un vèlt. Danki pa boso presensia, anto mi ta spera ku na un otro okashon trobe lo mi mira kara kontento asina aki, positivo i trahando duru pa nos komunidat. Danki.